Үөһээ Бүлүү улууһун кэккэ нэһилиэктэригэр 2011 сылтан бэттэх ынах сүөһүгэ эмтэммэт хаан араага диэн ыарыы баара бэлиэтэммитэ. Бу нэһилиэктэргэ быйыл харантыын 100% босхолоннулар. Салгыы кэлэр сюжекка көрүҥ. Ынах сүөһүлүү куоһа диэн вируснай атын сиртэн аҕалыллыбыт сүөһүлэртэн кэлбит ыарыы. Бу ыарыынан ыалдьыбыт сүөһүлэр кыайан эмтэммэттэр, онон өлөрүллэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһугар ынах сүөһү хаанын араага кэнники сылларга өрө туруута бэлиэтэммитэ биллэр. Улууска булана холобура итини ылан ырытан көрөр буоллахха далырга икки сүөһү көстүбүтэ. Туохха хороҕой үс сүөһү, мэйиккэ үс сүөһү. Ити хайыҥ өттүгэр далыр уонна мэйик баһылыктара былыргы хопхуос курдук аттаах дьону бостуук булан биэрэннэр туох субай сүөһүлэри уонна туох ынахтары үүттэлээн аҕаланнар биһиэхэ эмиэ сүрдээҕин көмөлөспүттэрэ. Билиҥҥи туругунан Үөһээ Бүлүү улууһугар 11 278 ынах сүөһү баар. Онтон бэтэринээринэй салалта үлэһиттэрэ хас квартал аайы хаан аналиһын ылан бэрэбиэркэлииллэр. Өскөтүн лейкоз булуллар түбэлтэтигэр бу нэһилиэккэ сүөһү киирэрэ-тахсара, этэ атыыланара бобуллар. Самом начале ыарыыт холобур опухолевой форматыгар тиийэ илигинэ биһи холобур сүөһүнү быһаарабыт ону холобур этэ холобур бу сүөһүгэ искэнэ туга суох буоллаҕына биһи свободнай туохха реализацияҕа холобур барар лиэн балар хаһаайыстыбаларга биһи улахан хоромньу тахсыбат курдук буолан тахха холобур этэ туһаҕа турар буоллаа дии ата көнөрү ол хаһаайыстыба үүтэ була ограниченияланар холобур ол хаһаайыстыбаттан үүт холобур биир ыалга холобур биир сүөһэ көһүннэҕинэ ол этэ үүтэ туохха холобур хобуокка туттараллар туга суох бээлэрэ эрэ холобур ол сүөһүнү өлөрөн баран син биир сүөһүлэрэ постоянно хонтуруолга сылдьахтахтар. Сүөһүлэй куоһун ыарытын утарытыллыбыт күүстээх үлэ үтүө түмүктэрдээх. Ол курдук быйыл саас үс нэһилиэк харантыынтан толору 100% босхолоннулар. Инникитин даҕаны сүөһү ыарыытыттан сэрэтэр үлэ ситимнээхтик барара былааннанар. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениета Үөһээ.